kalau kerja di kilang sawmill kayu, pabrik kayu ya, yang punya orang Cina itu tidak ada resiko, tidak mau nanggung resiko. Kemarin saja tuh teman saya kecelakaan kerja ketusuk kayu, tidak ada kompensasi ya, tetap dihitungnya alfa, tidak dihitung kerja. Jadi gimana itu guys? Padahal dia itu punya anak, punya istri, seharusnya ditanggung perusahaan. Jadi perusahaan cuma nanggungnya biaya berobat doang guys. Aduh, tetap waspada dan berhati-hati kalau kerja ya. Jangan lupa pakai masker. Salam anak rantau.